Nah ini sahabatku, ini banyak yang mengalami sakit krok seperti pilek ya. Apa yang harus dilakukan bro? Sedangkan ini ayam ini sudah banyak bos ini. Ini hanya anakan saja ini yang aku taruh sini. Ini seperti ini. Jadi putih. Coba ya, jangan lupa like and share, komen. Jangan lupa tinggalkan komen di deskripsi di bawah ini ya. Ini bos. Gitu. Sudah kena krok ini. Waduh, menular bos. Oke ya, aku tunggu saran kalian di komen di bawah ini. Semoga manfaat berkah buat aku juga untuk sahabatku semua. Tak lupa saya ucapkan terima kasih. Saran Anda, semoga Allah membalas, memberikan keberkahan buat Anda dan keluarga Anda semua di rumah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabatku di channel Jalu Official. Selamat siang kami ucapkan untuk Anda semua para YouTube, tentunya di pecinta ayam. Kali ini Bayu ingin sharing sama Anda bagaimana apa yang harus dilakukan di saat ayam kita mengalami sakit. Biar pada tahu deh. Jangan lupa kita mau sharing. Aku mau sharing obat apa yang cocok untuk ayam yang sakit seperti ini. Tunggu ya.